hon mac gildas anam dom tá has a down a bheith an seo seachtain na Gaeilge tá ar siúl tá alarm rudaí ar siúl tá in san sportlan inis agus tá an dabhas agus an fiol ag dul a rá agus tar éis sin tá an córa ag dul tá an córa ag chála an seo agus tar éis sin tá ceol agus craic ag níomhlóg. Tá sí an tábhachtach mar tá seachtain na Gaeilge an siúil agus tá láfhéile fáric ag teacht. Sin é an scéal go raibh míle maithagad. Bhain mar tanmh íhín gur míle maithagad. Bhí sé ionach bheith an aniu ag múnú leis an grúpa seo, bhí sé go ionach agus bhíonn mé tanmh. No, tá mé dúirtrééis techt amachchas a rincar an seanos le éhíní gothartaí agus tá mé ar bís a bhain seo le cuisna na bhhaí na mistéalaí. Agus inis tá galisteach inis chuig an córa cainte inis agus gur míle má go bhéhín bhí sé sin ar aus ar fád. Phelim Brady, the barn all Ah!